Ĩtina wa ũsakũani wa isionĩ sya ndũanĩ wa kyama kya UDA kũtwaĩw'a, yu ala mena maũnyungunyĩsyo kũkonya ũsakũani ũũ nĩmakũlw'a kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte ta kũlivoti kwĩ nzama nene ya ũsakũani ya kyama kĩĩ vandũ va kwĩkĩanĩsya ndeto. Kwĩanana na mũkiti wa mwanya wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, kauntinĩ ya Mombasa, Amani Chifwete Mwamboza, nĩ kana ũsakũani ũũ wĩ wa ũw'o na umĩlu. Aiweta kana ala makũsindwa nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa na ndongoi ingĩ kũtwaa kyama kĩĩ na mbee. Ũu nĩ ĩtina wa mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali na Ali Mbogo kũweta kana mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Hassan Omar nĩwĩthĩĩtwe aimaanĩa na kũmavatha amwe ma amemba kyamanĩ kĩu kya UDA kauntinĩ ya Mombasa. Angie Mose nĩ livota witũ wa Mombasa. Amani Chifwete, na ũla ũnasindie kĩlungu kya mbee kya ũsakũani wa isionĩ kyamanĩ kya UDA ta mwene kĩvĩla wa sub-county ya Kĩsaũnĩ, nĩwaweta kana ala mena maũnyungunyĩsyo kũkonya ũsakũani ũũ nĩmaĩlĩte atĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũlalamĩka ta kũlivoti mbee wa bodi ya ũsakũani vandũ va mũĩkĩanĩsyo wa ndeto. Hao walijitoa wakisema kwamba uchaguzi hawako na haki. Hayo ni maoni yao kama wanachama na wanapaswa kusikizwa kama wanachama, na kuna njia mbalimbali za kupeleka malalamishi kwenye National Election Board. Kuna ile dispute resolution, wapeleke maombi yao hapo ili maombi yao yaende yakakaliwe, lakini kutia chuchuchuchu katika mitandao, katika nini, ground kule kwenye village ni kuharibu jina la chama. Na sisi wengine ambao tumekubaliana na matokeo na tumefurahi na ushindi, tunaunga mkono kwa sababu uchaguzi ulikuwa kwa haki, maana hakuna mtu alidokoa ama kufanya ile inaitwa hacking. Watu walitumia gadgets, mimi mwenyewe nilipiga katika kituo changu na kura zilihesabiwa pale pale, majibu yakatolewa pale pale. Kwa hivyo namwambia Mheshimiwa Mohamed Ali, namwambia Mheshimiwa Mbogo, nendeni katika dispute resolution. Kuna njia za kutatua matatizo hayo. Ũũ ũka ĩtina wa amwe ma amemba ma kyama kĩĩ evo, mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali na Ali Mbogo kwĩvetangana na ũsakũani ũũ kwa kĩla makwete kana mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Hassan Omar nĩwĩthĩĩtwe na mĩtuo ya kũmaanĩa amemba vaa Mombasa. Tunaunga mkono uchaguzi uliofanyika. Tunajua katika malumbano yoyote lazima kuna watu watalalamika. Hata yule msichana mzuri hugombewa na watu wengi, lakini hupatikana na mtu mmoja. Kwa hivyo usimsifu msichana vibaya kwa kuwa amekataa ndoa yako. Chama ya UDA ndani ya Mombasa County iko imara, ndani ya Kisauni iko imara. Tunapongeza National Election Body, Bwana Maura, tunapongeza rais wetu Ruto kwa uchaguzi ambao ulifanyika mashinani, na sisi tumekikumbatia chama cha UDA mashinani na tutasonga mbele. Uchaguzi ulikuwa wa haki. Nĩwaweta kana ũsakũani ũũ nĩũnatwaiwe kwa umĩlu na ũtheu, vala waweta kana nĩmakũvikĩa kũkwatĩanĩa na kũendeesya kyama kĩĩ kya UDA. Katika awamu ya pili katika wodi, alafu utakuja awamu ya tatu katika constituency, awamu ya nne na ya mwisho itakuwa pale Mombasa County. Kwa hivyo tuko imara, tuko tayari kujenga chama na tuna imani ya kwamba ushindi wa Chifwete ni ushindi wa watu wote ndani ya Junda na Kisauni. Junda hoye! Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.